Helo bawb. Yn y fideo yma, byddwn yn edrych ar sut allwch chi rannu ffotograffiau neu fideos o weithgareddau ymarferol rydych chi'n cwblhau adref. Byddwn yn edrych ar ddau ffordd gwahanol o wneud hyn, naill llai drwy ddefnyddio'ch ffôn neu tabled, neu gan ddefnyddio cyfrifiadur neu gliniadur. Yn gyntaf, edrychwn ar y broses o ddefnyddio'r ffôn neu tabled i wneud e. Cyn cychwyn, efallai byddai'n syniad da i lawrlwytho'r App J2E i'ch ffôn neu tabled. Ar ôl lawrlwytho'r app, rhaid clicio ar hwb i fewn gofnodi ar yr app gan ddefnyddio eich manylion mewn gofnodi arferol. Felly ar ôl i chi gymryd llun neu fideo hoffech chi lanlwytho, mewn gofnodwch i'r app gan glicio ar hwb a mewn gofnodi gyda'ch manylion hwb. Os nad ydych chi am lawrlwytho'r app, gallwch hefyd mewn gofnodi drwy Safari neu unrhyw app arall fyddech chi'n defnyddio i fynd ar y we fel arfer. Unwaith fyddwch chi wedi cyrraedd J2 Launch, cliciwch ar fy ffeiliau, My Files. Yna, cliciwch ar lanlwytho ffeiliau neu Upload Files a gadewch i'r app gael mynediad at eich lluniau ar eich ffôn neu tabled. Ar ôl dewis y llun neu fideo hoffech chi lanlwytho, rhowch amser i'r app i lanlwytho y ffeil i My Files. Yna, ar ôl iddo fo orffen, cliciwch ar fy ffeiliau mwyn ailenwi'r ffeil a'i lusgo mewn i'r ffolder Gweithio o gartref. Dewiswch enw briodol ar gyfer y gwaith ac yna llusgwch mewn i'ch ffolder Gwaith o'r cartref. Nawr edrychwn yn gyflym ar sut allwn ni ddefnyddio cyfrifiadur neu gliniadur i lanlwytho'r lluniau. Bydd angen i chi mewn gofnodi i hwb ac yna agor Just Too Easy. Cyn hynny, bydd angen bod chi wedi lanlwytho eich llun neu fideo i'ch cyfrifiadur yn y ffordd fyddech chi fel arfer wedi ei wneud. Yna, agorwch fy ffeiliau. A'r ffordd rwyddaf o lanlwytho'r ffeil yw drwy llusgo a gollwng y ffeil yn eich ardal fy ffeiliau. Yna, cliciwch ar yr I, ailenwch y ffeil gan ddefnyddio enw briodol ac yna llusgwch y ffeil mewn i'ch ffolder Gwaith o'r cartref. A dyna ni.